Jotono khunu ani channel no naitongnai rokno takhuk tei bukhuk songno nirok kaham kwrwng tongbaidi, ang kaham kwrwng tongnai aswkno mwtaino prarthana khaio daily daily no. Phung dipor satrai ma sogo joto kaham kwrwng khe tongmani bagwi. Hwnkhe tini ang twma topic no twiwi video khainai, kisa khe khainai, bo phunuknai o borok kok samano. O borok khoroksa YouTuber no, boni channel ni bumung wngkha GB Har Brit Riyang Bru ni Pal. Bono nirok joto sini baina. Boni kisa kok samani rok ang khna thokjak liya, ani khunju bai bo khna thokjak liya, ani mokol bai bo gwdaljak liya, khapijak liya, bo kok samani ta. Je borok o boni video nukla hwnkhe joli hwnpha se ma jolinai. Nirok naiyani raji de tong, sabaidi. Kok kwbang sayawi bo twma sa nirokno phunuk bai sinai, video dige thangnai sinai hindi. Tini o Kauborok sanai rok le tma bai Kaubru le mchiya wng phi? Hinkhe Kaubru sanai rok le tma bai Kauborok le mchiya wng phi? Debbarma kau samo, Jomatia kau samo, Koloi kau samo le tma bai chini Bru rok le, Bru Riyang rok le mchiya wng phi? Hinkhe Riyang kau samo le tma bai Gurpai rok, Jomatia, Debbarma, Koloi rok le mchiya wng phi khe? Kauborok bai Kauborok wngkhe ba mchi le nai. Tma bai mchi lai wng phi? Tai pho samo Bangladesh ni waisa bai Tripura ni waisa pho kau le sasu le juda wng laimo tong himo. Arphuh borok le Bangali mchi lai phi tong le khe borok le. He aro bai tini o ang samchumo le bo se. Kaubru recognize khe no panda o le chini Bru rok nang se bo le. Tere bengni jati nang ya. Aro bai tere beng jati boro sasing ye objection khe tonma kau ya boro o. Opposition leader le wng khna. Opposition Bo kok samani bahai wngjak bai comment khai sabaidi. Bo kok samani si Jomatia, Debbarma, Gurpai, Riyang, Bru, Koloi, kok si buchiya pho. Khe bo le boro desoni bo ongkhai phaikha. Bo khuk sombhoboto America ni wngkha na. Hani bagwino bo Jomatia, Debbarma, Gurpai sa songkho. Gurpai kok buchiya, Jomatia kok buchiya, Riyang, Bru kok buchiya hai sakho. Ang bo Debbarma kok buchiwo, Debbarma bo ani kok, Jomatia kok buchiwo, Jomatia bo Riyang kok buchiwo, Riyang bo Jomatia kok buchiwo, Koloi bo Jomatia kok buchiwo, Debbarma kok buchiwo, Debbarma Jomatia rok bo Koloi kok buchiwo. Chini Tiprasa sabo le kok buchiya tong bo, hakhe kok sao, khna thokya khlai haramjada. Hakhe bo kok sai tong, lachi rwngya. Boyos le okhini sing khana, bo kok sama se hai rok khna thokya ma khlaiyo. Bo le English kok sa sai tongma bana. Nini Bru kok buchiya wngnai. All Tripura buchiwo Bru kok no, buchikha de. Chini bukung bara hwnkhe joto buchiwo. Gas kok kwbang saya, boni video digino naibaidi phunuknai. Mang bai wngya tini ang samchumo khe Darlong rao pho brao ni kau wang khe recognize khe tongo. Skam rao ni pho wang khe tongo, Lusai rao pho, Halam rao ni pho wang tongo, Chakma rao pho wang tongo. Abono le mang mi brao le thangsa kha tongya mo de, brao ni kau le wang khe ye recognize wng pai ye. School rao pho chung Mizo kau rao ma pore o Lusai subject tongo. Chakma rao pho tongo, brao le thangsa kha tongya mo, brao ni kau wang wng tham de tini o. Bru rao se sain khe tma bai ye oppose ba wng phi. Chung tini o bo betha khe ye mchiye lamaya rao ye tongo. Chung nugo India khe Indian. India o tongnai rok khe Indian, Tipra o tongnai rok khe Tiprasa. Tiprasa hinmo le sbo phi Tiprasa ba? Bru de Tiprasa, Debbarma de, Jomatia de, Chakma de, Darlong de, Koloi de, Rupini de, sbo phi Tiprasa ba? Kungbara mang de Tiprasa, waisa rok le Tiprasa ya de? Tipra o tongnai sule pa Tiprasa. Se tma mi khe bo lai thangnai election o pa. Ari haramjada haramkut hakhe saphila kho Darlong Lusai Khasia hinsi. Tama kok sabono nwng ba jati kotor twi si kok sable. Nwng hai uansukmani bagwino tei Tiprasa thansa wngmaya sikha, ose komolnai, ose pisarjaknai, o nwng hai borokni bagwino, nwng hai borok khoroksa khoroknwi tongmani bagwino tei thansa wngya, ose pisar piring sing sinai, haram kur, haram jata. Kokborok chwng sapai thang sing khe bale chwng thangsa wngmaya wngha abo wngkhe. Chwng Kaubru wng khe saing phi khe bale chwng le thangsa wngya song ha. Chwng le Tiprasa wngya song ha, chwng Kaubru wng khe saing khe. Chwng Kaubru saing khe saing mani Kokborok saye purbeni Reang pho kwrwi kha, Bru pho kwrwi kha khe chwng sring kwmaye wng thang khe bale mato chwng pho thangsa wng nong ha. He aro mo ye tini o chini Kaubru recognize khe nai hiye saingmo le thangsa wngya bo ye saimya. Thangsa himo mani meaning se abo thangsa himono sa tongnai le mchiya khonsai tini o. Pa se Indian, arpho mamo e jan jan ni kau tong, kau tong se jati le siya o. Kau kwma khe jati le kwma msai, culture kwma khe jati le kwma msai. Hi chwng Kokborok sanai rok bai chwng sasu juda wng khna, buktui o sasu juda. Ang khe thang hang mani buktui o thang tong mi hi. Kokborok sanai ma painji jati bai chwng Bru rok thang hangma buktui o tong hwnwi salai nai radi. Mwsamung o Kokborok sanai rok mwsamo juda, chini Bru rok mwsamo juda se. Rwchapmung o pho juda se. Kutai thumung o pho rwnai Bru kamsoi risa bai tini bengni Kokborok sanai rokni kamsoi borokni risa thang ha de. Juda. Chini customary law thang ha de thang ha ya. Mungha bo thang hangmo kwrwi. Kau pho penglaiya se. Chwng Kokborok sanai bai sanai sing khe, hi Mizoram phainai, Mizoram ni Bru pho mamo e Kokborok mchi phiya khe. Assam ni Bru le mamo e Kokborok mchi phiya, borok le Kokborok sanai jati ya de khe. Mchiya, tma wngmi mchiya hinkhe chwng le Kokborok sanai jati ya tini o. Chwng thangsa no, chwng thangsa himo kha tongo, chwng Tiprasa himo pho, chwng pho Tiprasa no. Hai hai saphila ang kho. Bru rokni ri chumani bai chini borok rokni, Tiprasa rokni, chwng hai Kokborok sanai rokni dress miliya kho hinwi saphila ang kha. Tamale hai khe sala ang bo. Ang ba o video nugwi hai jolimani nokha si hai kwlwibrai phaisio, ha ba haini hai phatetwi phatetwi se wng phaisio. Nini video nugwi ta aswk dor kheno hai jole laha. Nwng hai borok o deso tongmani bagwino o khangrai rok bai totra dwrwk khe rasojak sikha. O nwng tabuk hakhe sai tongmani besi din lasting khaiya. O nini mokol mwchlwi rok sa si, bwslai rok sa si sokhlaijaknai. Ang koi sano hwnya, o chwlano kaisa songo, bo hakhe video bo khaio, bono ang obo hwngo, tei koi sano hwnya, je ani video nai tongnai rok bwkha ta twi bai di, ang bono se hwngo, boni video no ang chajak liyani bagwi, gothokjak liyani bagwi, hakhe chwng bukung bara bai bukung bara sai kok sao, hinkhe bo swbale chajaknai ba koisa chajakya, hinkhe ani kok chaya tong khe ano maaf khai bai di, aswkno comment khai bai di. Tei kaisa last kok sai rwsnai. Nwng kaisa nwma nwphani kokno busiya wngnai ka. Tei joto Tiprasa busi, busikha de Harampur. Naite di. YouTube ni kanchli hi swngjak te. Mwsang langmani sala kahma khlaiwi. Dehor kwrak sing sibo kwthwi dehor hai khlaiwi.